Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya kona yonthe, wendee na kwelwela kĩsese kĩ kyoka kya Mũkamba Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ nĩ mũthenyanĩ wa Wakana, matukũ nĩ 24, mweinĩ wa thanthatũ, mwakanĩ wa 2021. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, na masaa nĩ ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua. Nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo wĩ nakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ ngalĩko ĩngĩ ya studio twĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mbunge ya Makueni kũvĩtũkĩthya mbajeti ya silingi bilioni 9.76. Seneta Wambua kwasya Ngavana Ngilu nĩwe ũkũvalany'a ngwatanĩo ya NASA. Mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka kũvũthĩĩsya ndambũka ya Uhuru Ũkambanĩ. Ngavana Mutua kwasya vena mũvango wa kwonzya nzama ya IEBC. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye na ĩndĩ tũneene kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, vala nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, Twitter nĩ @MũtongoiTV, KE @Erastus Kĩthũku, na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915. Twambĩĩe maũvoo maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa mbunge sya kaunti ya Kitui na kaunti ya Masakũ kũvĩtũkĩthya mbajeti ya silingi bilioni 12.5 na bilioni 12, yu mbunge ya kaunti ya Makueni nayo nĩvĩtũkĩthisye mbajeti ya silingi bilioni 9.76. Ũũ ũkie ĩtina wa mwene kĩvĩla wa mbajeti mbungenĩ ĩsu, Bwana Dennis Musyoka, kũtwaa mũlivoti ya mbajeti mbungenĩ ĩsu ya kaunti ya Makueni. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Wote, Caleb Kyalo wa Mũtũnga, nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Mbunge ya kaunti ya Makueni kĩwĩonĩ kya kũamũkĩa ũmũnthĩ ũũ nĩvĩtũkĩthisye mbajeti ya kaunti ya Makueni, na ĩla nĩ ya silingi bilioni 9.76 nthĩnĩ wa kĩkalo kya wĩoo na kĩla kĩtongoesw'e nĩ spika wa mbunge ĩno, Douglas Mbilo. Mwene kĩvĩla wa kamitii ya budget na ũla nĩ MCA wa Kakowaia, Dennis Musyoka, nũsomie ripoti ĩno mbee wa mbunge ĩno na ĩla ĩkwatiwe mbau nĩ ũtalo mũnene wa ma MCA. That this Assembly adopts the report of the Budget and Appropriation Committee on the consideration of the financial year 2021-2022 Makueni County Government budget estimates laid on the table of the Assembly on 23rd June 2021. Honorable Kyalo Mumo, na ũla nĩ mũnene wa ala aingĩ mbungenĩ, nũwetie budget ĩno ta ĩkwĩtha yĩisisya ũndũ wa kũkĩlya mĩradi yĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno, ũndũ ũla ũkwatiwe kw'oko nĩ mũnene wa ala aini mbungenĩ kana minority leader, Honorable Jackson Mbalu. I want to thank my colleague honorable members, Mr. Speaker. They have tirelessly fought for their areas, Mr. Speaker. I have fought for the people of Tulimani to get the equal share, equal distribution of the resources, Mr. Speaker. Every member here who represent a ward, every member here who represents different communities, different youth groups, the women, Mr. Speaker, of this county, Mr. Speaker, are in this budget, Mr. Speaker. Some areas need water, others need ECD classrooms, others need to improve roads. And Mr. Speaker, all this will spur development in our area. And bearing in mind of all this, that's why, Mr. Speaker, we are pushing to do the right thing. The nays thought they will not do it today, and we can see we are here today to push this motion so that we may unlock these funds for our people to be able to develop. I stand to support, Mr. Speaker. Honorable Dennis Musyoka, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kamitii ya budget, nũnũelesya maũndũ ala budget ĩno ĩnĩkwĩtha ndĩthyũngũlũla. Budget ĩla twamina ũmĩvĩtũkĩthya ũmũnthĩ, matukũ 23, masaa asu ma saa 3 sya wĩoo, nĩ budget ya bilioni 9, milioni 763, ngili 795, 132. In simple nĩ 9.7 billion. Kĩeleelo kya budget ĩno ya mwaka ũũ nĩ kwĩkĩa mbesa mĩradi ĩla ĩte mĩthelu ĩthĩa nĩyathela, na kĩla kĩngĩ nĩ kũ cushion kana kũ make sure andũ ala me kũya kĩsionĩ mekĩa mbesa mũvuko nĩ kana methĩe nĩmatonya kũtetheew'a maũndũ ala meekũnĩkĩte mũno ĩvinda yĩĩ ya COVID-19. Twasisya, most of the wards nĩmeũkwata almost 5 million kwa kĩla cluster, na cluster nĩ is like a sub-location. 5 million ila siũthũkũma katika ward yitũ, nĩ kana wĩthĩe andũ asu nĩ ta ma cushion katika COVID-19. Mĩradi ĩla tamĩnenga kĩpaumbele nĩ mũradi wa kwiĩĩa savo electric fence ya 75 million. Kwĩ extension kana sipitalĩ wa Mbooni nĩw'o tũũnenga mbesa na mĩradi ĩngĩ mingĩ mũno, na katika ward sitũ nasyo nĩtahakikisha kwamba nĩsyakwata mbesa 33 million kwa kĩla ward. Mũtongoi TV kuma mbunge ya kaunti ya Makueni ndĩripotĩa nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Twĩtiana nake Caleb Kyalo wa Mũtũnga, tũkwatĩanĩe na mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka, vala ũkũtũelesya kana kavinda ka ngusanĩsyo iendee kũkũsĩwa nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya NASA, seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua Kĩĩo nĩwasya kana ngavana wa kaunti ĩsu Mwandu Charity Kaluki Ngilu tawe ũkunĩĩa ngũmwa nĩko ngwatanĩonĩ ĩsu ya NASA. Kwĩanana na Kĩĩo nĩ kana Ngilu atũmĩtwe nĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kũĩkĩĩthya kana atongoi ala angĩ me nthĩnĩ wa NASA, Musalia Mudavadi wa ANC na mũnyanyae wa Ford Kenya Moses Wetangula, ta mavikĩĩa na kumana na mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kavinda kaa twelekele ũnyuvaninĩ mũnene wa 2022. Ĩvyũvĩ ya kĩũteti ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkũnya ũsumbĩ ũkĩte ti ta yĩkwĩsa kũoleka mĩtũkĩ. Kya mbee, ndongoi sya Wiper no siendee kũmwĩkĩsya mũtongoi wa ODM Raila Odinga ndeto mbyũ syĩmũweta ta wĩthĩĩtwe mbua mbanangi yĩla walika ngwatanĩonĩ sya kĩũteti, ndeanĩsyaa mawatho na mawĩw'ano, na yu vai kũmũsyokea ĩngĩ ĩtina kyalonĩ kĩĩ kya ũsumbĩ ũkĩte. Andũ make no tũkw'o ũndũ kĩla masukumĩĩsye akwasya mũndũ woo nĩ lasima ekye kĩvĩla kya ũsumbĩ. So I think for us, na kwa Kalonzo wa Musyoka, ĩnaĩ a timely statement ya kũtavya Raila atĩ, kethĩwa nũvangĩte ũkwĩtya kĩvĩla, nĩ right yaku kwĩtya. Ndũkethĩwe wĩyũmbanĩtye nyie, Kalonzo wa Musyoka, na mbaĩ ya Mũkamba, tũtesa kũmama ĩtina waku, tũkwĩtĩsye kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kyu kĩikatonyeka. A total of more than 3 billion mumekula na hamjatupatia. Sasa, kama hiyo ni pesa ambayo umepewa na serikali utupatie na hujatupatia, na sasa Kalonzo akisimama akisema anataka kuwa president, unaanza kusema anabweka bweka. Anabweka namna gani? Anauliza haki yake. Na mimi nilikuwa hapo, niangalie vizuri kwa macho. Ukisema 2022, we will support Kalonzo. Now, we don't want your support. We are running on our own and we are looking for other coalitions, not you. Tuambie watu ukweli. So those who wanted to ask this question, I've made it very clear. There's a serious deficiency of trust. Yale tulikuwa tumekubaliana, sharing of revenue resources, it has never been implemented. Kya kelĩ, yu ndongoi ii nĩsyaumbũla ũkĩwa wa ngavana wa Kitui Charity Kaluki Ngilu kwĩthĩwa nowe mwambĩlĩĩlya wa ngimano sya oyu mĩtũkĩ katĩkatĩ wa ndongoi nene ngwatanĩonĩ ya NASA. Ngilu ewetwa kwĩthĩwa asukumĩĩte wendekethyo wa Kalonzo Musyoka kwa ĩvinda yĩngĩ na ya katatũ kũkwata mbau ũsumbĩ wa Raila Odinga ungu wa NASA. Mũndũ ũla ũsukumĩĩsye Raila etye kĩvĩla kya ũsumbĩ na ithyĩ tũmũsupport nĩ Kaluki wa Ngilu, and we know it. So now let me make it very clear to you. We Ngilu ĩ, na nĩ Mũkamba ĩ, na asya interest sya Mũkamba ĩ nasyo ĩ ngoonĩ yake ĩ. Na vano vena mũndũ tũmũtavya tũimwĩa vena agreement ya Raila na Kalonzo, Raila kũsupport Kalonzo 2022 atw'ĩke mũsumbĩ. Vandũ va kwasya andũ aa mombane vandũ vamwe mamanthe mũndũ ũmwe, emie kũkĩla akasya Raila, Musalia, Wetangula, Gideon Moi, support ii Kalonzo kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, nũndũ mũkataba ũvw'ano. Amĩkwasyo nĩkĩ? Ndongoi sya kyama kya Wiper syĩthĩĩtwe syaanĩkĩte vanene kũkony'a kũthũkũmana na mũnini wa President William Ruto nthĩnĩ wa ũteti wa ũsumbĩ wa mwaka ũkĩte. I want to invite Ruto. Tunataka kuanza kuongea na wewe hata. Hata Ruto tunataka kuongea na yeye tujenge serikali 2022. There are no permanent enemies in politics. That arrangement is very tricky. Very, very tricky. Under Constitution 2010, mũtongoi amina kũserve two terms as a deputy, ndamba kũserve another term as a deputy. So that automatically locks Ruto out of being running mate wa mũndũ. So if Ruto is ever going to run for anything, nĩ lasima etye kĩvĩla kya kyaũ? Kya ũsumbĩ. Naitũ nakwĩa, no kyo tũkĩlala, no kyo tũsyaĩĩsye. Naw'o ũteti wa ũsumbĩ wa ngavana wa Masaku, Daktari Alfred Mutua, na wa kaũntĩ ya Makueni, Professor Kivutha Kibwana, kũya State House kũnaĩ kũvyũ wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩvĩtu. Tumeona watu wakianza kusema ati wanaunganisha vyama, wanaunganisha coalitions, wakae vizuri, na ni sawa, sio vibaya. Lakini nchi yetu tunahitaji coalition ambazo ni za ideolojia, coalition ambazo ni za kuwaletea Wakenya kazi, za kuongeza pesa kwa mfuko, sio coalition za kikabila. Twĩ State House, mũsumbĩ nĩwasisya Kalonzo metho, na amwĩa atĩĩ, waseũvya serikali. Ndeto sya mũsumbĩ, waseũvya serikali, manthĩei Mutua kĩvĩla kya cabinet atũlĩe. So, bwana, ũsumbĩ mwaũ, ũsumbĩ wa kwĩka, wa kũthiva, ũnengwa nũũ? I don't think anybody ona ve mũndũ presidential candidate wĩtĩkĩla kũnenga Kibwana atw'ĩke deputy wake. I mean, come on. Isu nĩ ngũĩ we, kana ina ngũĩ no. Aa nĩ amwe ma mathĩna manene ala mavanĩĩwe kumĩlĩla na kũkitĩka nthĩnĩ wa syama kĩvathũkany'o syĩvo ngwatanĩo sya kĩũteti ila ivanĩĩwe kũseũvw'a mbee wa kũtwaiwa kwa ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2022. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ Benjamin Mwaka na livoti ĩsu yĩ mwanya ya maũndũ meũkonia ũteti. Na twĩtiana nake nĩ kana mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka nĩwasya kana ndambũka ya President Uhuru Kenyatta ĩlembetanĩ ya Ũkamba matukũ 28 na 29 mweinĩ ũũ wa thanthatũ ĩyĩthĩwa na ũtethyo nũndũ mbanjeti ya ũthũkũmi ya mwaka wa 2021, 2022 nĩnasomiwe na vai kĩndũ kĩsa ũvĩndũka nũndũ mbesa nĩneekĩiwe mĩlatinĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo. O tondũ Daniel Mwongela ũkũelesya nĩ kana Musyoka nĩwatũla mũtĩ ndongoi ila ikwendekethya ũnyuvani wa 2022 ũsongw'e na mbee ayasya ta meũkĩa kũvalũkw'a ũnyuvaninĩ ũsu. Vatialye mĩthenya ĩna Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũtambũka isionĩ sya Ũkamba, yu ũndũ ũsu nĩũendee na kwoswa na mawoni me kĩvathũkany'o, vala kwĩ ũmũnthĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka, waelesya kana vai wĩkwatyo mũnene nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu, nũndũ maũndũ nĩmaminĩĩe ũvangĩĩwa nthĩnĩ wa mbanjeti ĩla ĩnasomiwe. Mũsumbĩ e free kũka kũvisit, nĩtũmũvoyea good health as he visits. Lakini tũmũlilikania again, ĩvinda ya ũvisit no ĩmataa. Nĩyĩmataa mũno nũndũ yu no kũkũkwa, lakini kwookwa, ndĩthwa yĩ productive kwitũ ta Akamba, ũndũ ĩkwĩsaa kwĩthwa yĩw'a ta eka anokie budget yake ya mũthya te nsome. Yu ũka budget ya mũthya somiwe ĩ. He ũko twatha syĩndũ syĩkwa na budget ya ona yake nĩthelile. O ĩngĩ, mũyumbe ũsu nĩwaumya wĩtano kwa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũminũkĩlĩlya mĩlati ĩla yambĩlĩĩlwe na kũĩkĩĩthya kana ndeto ila wathanĩte kwa mbaĩ ya Mũkamba nĩsyavikĩĩwa, na elesya kana maũndũ maingĩ ala mathanĩtwe mayaaĩsa ũvikĩĩwa. Wĩa mwingĩ mũno wa ũkua leaders kũu kw'onthe. Twaĩ na ndongoi mbee wa 5,000 State House. Nathi nathwa syĩndũ ngashangĩlĩa ku kw'onthe. Nathwa lelũ wa Kĩvandĩnĩ kũthi Tala, no nĩendee na ũthĩnany'a w'o. Nathwa lelũ wa Wamunyu kũthi Kalawa, no nĩendee na ũthĩnany'a w'o. Nathwa lelũ wa Mwala kũthi Kangundo, no nĩendee na ũthĩnany'a w'o. Na yu mũsumbĩ ayũkombatha syĩndũ ingĩ. Ndiũkũlya yu amba ũmbĩkĩa isu, kenda ĩmũnenge list ĩngĩ, nũndũ yu nathwa ingĩ on top of ii, Ndĩkwĩkala ta joke. No nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya ũvingũa kĩsese kya volisi Ũkambanĩ wa Mwala, vala mũyũmbe ũyũ waelesya kana kũkũĩswa kwa ũsakũani wa mwaka wa 2022 kũtatonyeka, ndaelesya kana nzama ya ũsakũani na mĩvaka nĩyaĩlĩte kwĩvanga na kũeka ndeto sya kwasya kana mai na mbesa. So, silikalĩ yĩna mbesa when it comes to the time ya ĩvinda ya election. Maekane na yĩsilya, nĩthwa mayenda kũ limit funding ya IEBC kenda matũmĩe kyu ta excuse ya kũ extend elections. Katiba nĩ clear. Myaka 5 yathela, ũka ũngĩ kwa mwene nthĩ, wĩtĩkĩlw'e ũendee kana wĩnũke. Kethwa wĩ confident kana andũ nĩmakwendete, manenge mwanya ĩngĩ ma reaffirm kana nĩmakwendete. Andũ ala mona mathenda extension of elections, because that is a discussion ĩendee yu. Andũ ala methĩwa mayenda kũ extend election, na andũ ala mesĩ nĩmenũkĩte na meenda kwongelanga kavinda ka kũya mbesa. Kethwa wĩsĩ nũũsakũwa ĩngĩ, wĩkĩa kyaũ na ũsyoka kwa mwene nthĩ? Ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũseseei kwa ene nthĩ ala mekalaa isionĩ ithi sya Mwala, mũyũmbe ũũ nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na maavisa ma ũseseei nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmavingũa isese ingĩ, na ũseseei nĩwaenda kwĩthĩwa wĩ mũseo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mwala. Mbiuni, a new block, na ve renovations tũendee also vandũ vekwĩtwa Mwala Police Station, na also Mũthetheni, na also Kibaoni tũendeesye na kwaka police station. Yathuĩ nĩtũendeesye na myako across everywhere as we speak. Daniel Mwongela, kauntinĩ ya Masakũ, Ũkamba wa Mwala, Mũtongoi TV. Twĩ o maũvoonĩ mĩokonĩ ya kaunti ya Masakũ nĩ kana ngavana wa kaunti ĩsu, Doctor Alfred Mutua, nĩwasya kana nĩ ta ve na mũvango wa kwonzya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kavinda kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2022. Mutua aineena na andĩki ma maũvoo kũya kauntinĩ ya Kwale nĩwasya kana nzama ĩno ya IEBC nĩyaĩlĩte ũkwatwa mbau ũndũ vaĩlĩte nĩ kenda ĩtwaĩĩsye ũnyuvani wa 2022 vate na mathĩna. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsũanĩ, Angelina Musee, na ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala watwaĩsya ndambũka yake kauntinĩ ya Kwale, na vala aendee na kwĩkũnĩa maleve ma kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ ũkĩte na kĩama kyake kya Maendeleo Chap Chap, ngavana wa kaunti ya Masakũ Alfred Mutua nĩwaweta kana matĩsya ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ta makwonany'a ta ĩteyũmbanĩtye nesa nthĩnĩ wa ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2022. Aiweta kana ta vate na waĩlu wa ũthũkũmi nzamanĩ ĩsu. We need to be an organized country, but the Electoral Commission also needs to do its job. Kwa muda tumekuwa tukisema ya kwamba watu wanataka boundaries, new boundaries. Well, the constitution says in section 85, nafikiri 1, 2, inasema ya kwamba na hata 3, boundaries should be, it should be regular every, within 8 years hauwezi badilisha, lakini within 12 years wanapaswa kuwa wana huu mfumo wa kuweza kuongeza boundaries, kuongeza constituencies na zingine. Mimi sijaona mkutano wote wa IEBC kutaja mambo kama hayo. Kwa hivyo mi naona conspiracy hapa. IEBC kwanza haijakuwa formulated properly for a long time, kwa sababu hatujakuwa na watu ambao wa kutosha kwa hiyo committee. Mbona tunangojea mpaka last minute? Mutua nĩwaweta kana ta vatonya kwĩthĩwa ve na ũkola nthĩnĩ wa nzama ĩsu. Aiweta kana ta vaĩlĩte kwĩthĩwa ve na nzama mbaĩlu na ĩla yĩ na ũngamĩi waĩlĩte. Nĩwaweta kana ta vatonya ũkũsĩwa ũng'ei wa kula mwakanĩ ũkĩte nĩ kumana na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka kũlea kwĩthĩwa na mĩtalatala mbaĩlu ya ũthũkũmi. Tumeona matangazo kuhusu IEBC ikisema ya kwamba haitaweza kuwa na kura, kuwa na kuweza kuongoza kura ya 2022. Nataka kusema ya kwamba haya mambo ya IEBC ya kila wakati kulilia pesa inaonyeshana ya kwamba either mambo mawili. Kwanza ni kwamba IEBC pengine haijajipanga, they are disorganized, ama namba mbili, IEBC kuna mpango wa kuifanya isipate nguvu ya kufanya kazi, ndio kura zikipigwa 2022 kuwe ni ule ukora ambao tumeuona katika nchi yetu ya Kenya. Mutua nĩwaweta kana ta wĩyũmbanĩtye kũthũkũma mwene nthĩ w'onthe nĩ kana kũkĩlya maendeeo vaa Kenya. Aiweta kana ta wĩ na ũtũĩka ũla waĩlĩte wa kũũngamĩa nthĩ ya Kenya ũndũ vaĩlĩte ta mũsumbĩ wa katano. Mimi nikiwa hapa Kwale, nimewatangazia watu wangu na pia nimewatangazia watu wa Kwale ya kwamba mimi nitaomba kiti niwe rais wa tano wa nchi yetu ya Kenya. Hakuna jambo lingine amba hawa wazee wengine na vijana, wakina mama wanaomba, wamejitokeza ambao wananishinda nacho. Mimi niko na experience, nimeishi ng'ambo miaka 15, Marekani, Australia, Uarabuni, kule Dubai, nimetembea ulimwengu mzima. nina experience pia national government miaka 10, undani kabisa na Mwai Kibaki pale, nimekuwa governor muhula wa pili. Nĩwakũlya ene nthĩ mavikĩe kũmũkwata kw'oko nĩ kana kũete kĩvathũkany'o ũtongoinĩ wa Kenya. Aiweta ta wĩyũmbanĩtye kũthũkũma mbaĩ syonthe vaa Kenya. Mikakati, ni kijana mimi na nguvu ya kufanya kazi, roho yangu ya kuwatumikia wananchi. Kwa hivyo naomba wananchi wote mniunge mkono. Let us have change. We need something fresh in our country. We need somebody who is a safe pair of hands. Hautasikia ati Mutua amekuwa rais, ati anagandamiza kabila fulani, ati region fulani anaitenganisha, ati amekosana na mtu. Wala, mimi ni safe. Mimi ni mtu wa kuunganisha watu. Everybody, I love everybody, everybody loves me. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Tũyuma ku kĩsũanĩ nĩ ndĩ syavika yu masaa ma kũthi nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa mbee, na nasya nĩ saa 1 na ndatĩka 50. Ndũkathi vaasa nũndũ nĩnzyokethetye na maũvoo mbeange, na mwendwa mũsyaĩĩsya twendee na kũneenany'a kwĩsĩla 23915, na wĩtũma ũtũmani vau, vai ndĩvi ũtilwa mbesa syaku kwĩsĩla simũnĩ. Na ĩndĩ Facebook nĩ Mũtongoi TV, Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku. Ndũkathi vaasa. Ũndũ wa mũndũ awĩkaa na ngoo ĩmwe, atasukumĩtwe nĩ mũndũ, asukumanaa naw'o nginya ũkesa kumĩlya mũthya. Nambĩĩe kwina nĩ kana kanini, lakini inyakwa ndamanyaa kana ĩ kĩnengo. Nake ũũ vaa etawa Timothy Mũtĩsya wa DC, ũla wĩ inengo mbingĩ vyũ kuma vaa Ũkamba witũ. Hey, nyie too wa kũkĩtia ũthela tafadhali. Nekalaa o ngina ũkĩsethĩa my mom. Ũũ wĩto nĩwe wembaa wa mbee. Ũũ wĩto. Na kemba wenda kwina ũũ wa gospel, walĩte kwemba kĩndũ kya mbee, wĩ mũtangĩĩe. Dharau sana wamenifika koo pia, lakini siku moja watanivulia kofia. Ũndũ ũũ tũwĩtaa kĩnengo. Kĩnengo kĩtũmĩawa kwa nzĩa mbingĩ, kwa ũmanthi wa mbesa kana kwĩtanĩthya. Ũkamba nĩ nthĩ ya inengo, inengo kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o kwina. Kĩla nooka kũvoya, nĩenda Tata ũnzũngĩe. Oh, tunalia kwa sababu ya corona. Ah, Mungu Baba. Kũsola, kũsemba, na inengo ingĩ mbingĩ. Ĩloele kĩlungu kya inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 12:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwatya mũthenya waku wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ, na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Nĩtũndetheesye nũndũ nengĩ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na ĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitũmĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Ve sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, wĩw'aa loni, akew'aa mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndese loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kambuni wa yĩia wa Meru Highlands Dairy nĩw'o ũtongoetye kwa ũseũvyo wa yĩia ĩla ĩseo vyũ vaa Kenya. Nĩtũseũvasya yĩia mũthemba wa Lisha Fresh na ĩla nĩ ĩseo vyũ kwa mũsyĩ waku w'onthe, na ĩngĩ twĩ na Maspoa ĩla ĩtonya kwĩkala myei 3 ĩtathũka. Na no ũthooe Lisha Fresh kana Maspoa ndukanĩ yonthe ĩla ĩ vakuvĩ naku. Na ĩngĩ no ũkwate yĩia yitũ kwĩsĩla wholesalers na distributors maitũ vaa Kenya yonthe. Kwa maũvoo mbeange, neenany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0748024381, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla info@meruhighlands.co.ke. Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu. Are you looking for a TVET accredited college to enroll in? Do you want to translate your passion for beauty into a successful career? Linton's Academy offers you TVET accredited diploma and certificate programs, including skincare, makeup artistry, beauty therapy, and nail technology. Our world-class trainers guarantee quality education in a friendly and well-equipped environment for you to join the global beauty business. Join us for the May intake and learn about prestigious cosmetic brands in the world while standing a chance to work for our partners. For more information, call us on 0714 870 037 or visit us in Westlands, Ken Road Towers, third floor, on the northern wing. Linton's Academy. Saa 1 na ndatĩka 56, kana wenda saa 2 sya wĩoo itialĩtye ndatĩka 8, na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee, nĩ kana ene nthĩ ma kĩsio kya kwa Ngondi Mĩtamboni, kũya sub-kauntinĩ ya Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ mũvĩa wa kũseũvya malelũ isionĩ sya ndũanĩ kana KeRRA ũmekĩe tũmũndo na mawonany'o ma lelũnĩ nthĩnĩ wa lelũ wa kuma Masakũ kũthi mũsyĩnĩ wa Kangundo. Kwĩanana na ene nthĩ aa, nĩ kana kwa ilungu ya myaka 2 yu, mbanga 10 nikĩtĩkĩte kĩsionĩ kĩu na andũ kauta kũtiwa nĩ thayũ. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Kangundo na Matũngũlũ. Ekali ma kĩsio kya kwa Ngondi kĩla kĩ Mĩtavonĩ lelũnĩ mũnene wa kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ kũthi mũsyĩnĩ wa Kangundo, yu nĩmamĩkũlya silikalĩ o vamwe na mũvĩa wa kũseũvya malelũ ũmathĩnĩkĩe na kũmekĩa tũmũndũ lelũnĩ ũũ. Nyie nĩ mwĩkali wa kĩsio kĩĩ kya kwa Ngondi, twĩthaa na challenges mbingĩ sya lelũ, ta ngalĩ syumĩte Masakũ siendete na Kangundo. Wĩthĩaa isembete kũsemba ũkethĩa ĩkakomana kana ũyaĩla ũkakũna kakathela. Yu ta mbanga ila syĩthĩĩtwe lelũnĩ ũũ witũ, ve syana syaendete sukulu kwakya, na syana isu syakongiwe, weethĩa ona iimanyĩka syĩ syana kana kĩ kyaũ. Nĩtaaisye kamwe, na kala kangĩ no tũnesie ũkasya. Lelũ ũũ wĩthaa na challenges mbingĩ. Yu ngalĩ yauma Keno, vai bumps, yendaa ũvika o sya nthĩ vu ĩvo yendaa ĩthĩa kyambatĩĩo, ũkethĩa vu ĩyaola. Lakini kĩla twĩ tũtonya ũkũlya silikalĩ kwa ndaĩa, nĩtwĩkĩe bumps kũla kwĩ masoko, vala ve o nduka ũkethĩa ĩyeekĩa bumps, na kenda ũkethĩa ngalĩ syaola. Yu ta maloli ma mũthanga na ma mavia mavĩtaa vaa maũkĩte kũũka. Ve o pastor wa kanisa wa ABC wakongeiwe o lelũnĩ ũũ. Kwa ũkuvĩ lelũ ũũ nĩtwonete mbanga mbingĩ. Yu ta ũmũnthĩ nĩtũmbanĩte tũivangĩthya mathiko ma ũmwe witũ ũnakongeiwe o vaa lelũnĩ ũũ. Ala mathiko maketha wa thanthatũ. Ene nthĩ aa measya ngalĩ ila syĩsĩlaa vaa syĩthĩawa isembete mũno, na syĩthĩawa syĩendee na kwĩkĩa mathaũ moo mĩsyĩnĩ o vamwe na kũaa endwa moo. Nyie nĩ mwĩkali wa kĩsionĩ kĩĩ kya kwa Ngondi. Nĩtwĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ mũno lelũnĩ ũũ wa kuma Masakũ kũi Kangundo, mbanga sya mota, sya maloli ma mavia na ngalĩ. Nũndũ mwei wa katatũ mwaka ũsu ũnathelile, nĩtwaisye syana ila syaĩ sya sukulu siendete sukulu, vaumie Nisani yumĩte na Masakũ, thoka thasyĩthĩa thaikimĩle ĩtina. O mwei ũũ tũikwatanĩsya mwaka, ni ve mũndũ ũngĩ nake ũnaĩ motanĩ, ũnakimiwe akw'a ovu kwa vu, na ala angĩ maũmĩa. Mwei ũũ ũngĩ wa kelĩ, ĩtĩnaaisye angĩ elĩ me motanĩ. Na yu ndatĩkanĩ ĩno nĩtũmbanĩte, no kwa ũndũ wa ũmwe tĩnaaisye wa thanthatũ, na akathikwa wa thanthatũ, ũnakimiwe nĩ loli na ĩthĩ nakĩie. Kwoou twĩ na thĩna mwingĩ mũno, nũndũ wa syana sya sukulu, tĩlasimĩka tĩkaamũkaa ithyĩ asyai tĩkaiũkĩlya syana nĩ kana ikĩle syĩ sukulu. Ene nthĩ aa measya mo mayĩendeea na kwasya endwa moo, na ethĩwa maithĩnĩkĩwa nĩmeosa ĩtambya na kwĩkĩa isiĩĩi lelũnĩ ũũ nĩ kana masũvĩange mathayũ o vamwe na mbanga ila siendee na ũkũsĩĩwa. Kĩsio kĩĩ nĩ vaa tũngamĩte oyu vetawa kwa Ngondi, na kĩla kĩũtũthĩny'a mũno nĩ accident sya vaa lelũnĩ ũũ ũnaseũviw'e oyu nĩ andũ ma China, na ndwaaĩsa ĩkĩwa tũmondo kana bumps. Wĩthĩa kĩla ĩtina ya myei ĩlĩ nĩtĩkwasya mũndũ through accident sya lelũnĩ, ĩtina ya myaka ĩlĩ mĩvĩtu ĩtaĩsya andũ kũlingana na 10 nũndũ wa accident, nũndũ lelũ ĩ smooth, ve kĩtheeo na vai kĩndũ kya kũolanga ngalĩ speed. Kwoou tũtonya ũkũlya ala concerned, andũ ma Kenya National Highway Authority, andũ ma KeRRA na KURA, tafadhali ũkai mũtwĩkĩe bumps vaa, nĩ kana andũ maitũ maikokw'e mana. Mekongwa ĩ maloli, maloli makasemba ũkesa ĩthĩwa na vai mũndũ ũkũkwatĩkana. Ona ũsu tũthi ka thanthatũ, anakongiwe na ngalĩ yathi, ndĩnesa oneka. Na mũndũ ĩtaisye. Kwoou tafadhali, MP witũ, MCA na atongoi ala angĩ, manthai ũndũ vaa tũtonya ĩkĩwa tũmondo, nĩ kana tĩsiĩe ikuũ mbingĩ syĩ vaa kĩsionĩ kitũ. Mbanga mbingĩ lelũnĩ ũũ syothothewa nĩ kwĩthĩwa ngalĩ mbingĩ syĩvĩta isembete na ene nthĩ yĩla meũkĩlanĩlya, na kavinda kaingĩ syana syĩthi sukulu kana indo syoo ila syũkĩlanĩlya lelũ syĩthĩawa mũisyonĩ, na yu mendekethya lelũ ũseũvangw'e methĩwe matonya kwĩkala vaa mateũsumbũwa nĩ ngalĩ ila syĩendee na ũvĩta. Vilingi wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Kwa Ngondi, sub-kaũndĩnĩ ya Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩtiana nake Boni Mũtĩsya, tũkwate livoti ĩngĩ vala ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na ũwau wĩ mũisyo wa corona, mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ nĩwaĩkĩĩthya kana ve na mĩtũngi ya kwĩana ya nzeve ya oxygen nthĩnĩ wa masivitalĩ onthe manene vaa nthĩ itũ ya Kenya. Ũũ waumbũlwa nĩ director mũvĩanĩ ũũ wa ũima wa mwĩĩ, Doctor Patrick Amoth. And I really like the fact that he said that our moment is now. And it is true. Our moment is now. Because we have our sixth sense, we keep calling it a big stomach. Not that your stomachs are big, but we have a sixth sense. We have a sixth sense that tells us how to care. We have some female, not so many. We need to improve on that. And actually, we have a KPI as leaders to have more women, to have equal numbers. Like, gender diversity is a big topic in the company. And we want to actually get more women empowered to come to the field to help us as we save lives in moments that matter. I also want to tell you that it's important that you develop a self-awareness. Understand what it is that you can do and what you cannot do. Because when you have developed self-awareness, then you'll be able to know that this is where I can, this is my limit, and this is beyond me. This career is no longer male dominated. This career has women who are actually making moves and actually creating a lot of great impacts across the country. We've had, I mean, different women, I mean, innovate different equipments. We've had women fighting, I mean, the availability of oxygen in different hospitals. All of us, we know what we went through during the, was it the second or the third wave of COVID-19? We never used to have oxygen. These women were actually forced to be pushing heavy cylinders, especially in other public hospitals. They were forced to be pushing heavy cylinders from one ward to the other, just to ensure that all the patients who are having COVID-19 were supplied with oxygen. And they have a scheme of service, so they are truly recognized by the government. And their role has been further emphasized during this pandemic, when we need critical care for our very sick COVID patients. And those machines in the critical care units, in the HDUs, function courtesy of the medical engineers who are present here today. We have enough oxygen, and this can even be confirmed further by the MD of BOC, who is also in the house. And we are even able to assist a neighboring country when they are in a crisis. So we are super good. Na yu tũsyokethya kũya kwĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya, vala ĩngĩ ũkũtũelesya kana mũyumbe wa Kangundo Fabian Muli nĩwathuthya asyai masomethye syana syoo ta nzĩa ĩmwe ya kũmina ũkya. Muli nĩwaasya kana amanyĩw'a ala maneekie mũtihani wa mũthya wa kĩlasi kya nyanya mwaka mũthelu nĩmaĩlĩte kũthi masukulunĩ ma sekondalĩ, vala wakũlya asyai ala matatonya kũĩva ndĩvi sya sukulu kana fees mamanthe ũtethyo vandũ va kũlea kũtwaa syana sukulu. Tũkwate ĩ livoti. Kĩsomo nĩ kya vata, na kaingĩ ĩla asyai moona syana syoo iyĩka nesa masomonĩ, methĩawa na ũndũ wa ũtanĩa. Aineenea nthĩnĩ wa ndambũka syake, mũmbunge wa Kangundo Fabian Kyũle nĩwamakũlya asyai mekĩe kĩthito kũĩkĩĩthya syana ila inaminie mĩtiani nĩsyalika masukulunĩ ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Nĩsĩ kana syana sya Standard 8 nĩ ĩvindanĩ ya ũima sukulu, ve syana inetiwe kũũ nza kũũ kũasa na ve ingĩ syĩtiwe kũũ vakuvĩ. Ketha nĩwĩsĩ nũminie Standard 8 na ve challenge ya school fees, kĩokitĩ nĩtwasye kana ndũkasembe ũkatũtangaasĩe kamemenĩ kana Facebook kana WhatsApp. Isu syonthe nĩ mĩtandao sitũ, no tũkwataa maripoti kũu. Lakini twĩw'a mũyo mũno vyũ ũi coordinate na assistant chief na machifu kana ũkavikĩa maovisi maitũ, nĩ kana ũkesa kwĩthĩa kana ithyĩ ivika va ũtangaaswa, nĩ tata vala tũtonya twĩsĩ kana nũkwata school fees. O na kwĩthĩwa maũndũ ma kĩmĩkalĩle me na vinya na andũ aingĩ mate na ũkwati wa kwĩanĩa, yu mũmbunge ũũ nĩwaumanĩa syĩko ila syĩendee na ũtwaĩĩw'a sya kũtwaĩĩsya maũng'ei masukulunĩ na kũtũnga maendeeo na ĩtina. Nĩmwĩsĩ kana COVID nĩkwatie andũ mũno na biashara syavungwa na andũ nĩmalusi wĩa. Lakini ndiweta kĩĩ, nĩweta kana nĩnoona sukulu ta Ĩtũsya, o sukulu ĩngĩ neighboring, kana ve na vandalism, ve andũ mekũya syĩndũ sya sukulu, tekea syĩndũ sya sitima, twekea tile twĩthĩa imwe nĩ ũkũa na mavati. Kya mbee nĩkũlya andũ maitũ inyw'onthe, ketha nĩmwĩsĩ mũndũ ũkũkũna wĩa ũsu, endai mũtavye mũmwĩe oke take Kangundo yitũ, kana take Kenya yitũ, nũndũ direction ĩsu athi ya kũya nĩ direction nthũku ya polisi. Na tĩasya kana namo alimũ maitũ, kana aa maũngamĩe masukulu, mwĩ kũu sukulunĩ, sisyai o arrangement ya security mwĩsaĩthĩa sukulu no yĩkĩte, na wĩsaĩthĩa nenyu mwalĩte na community nesa, ndĩkethĩa amwe maikĩte ũka kwananga nũndũ wa kũima. Asyai ala mena ũkwati mũnini namo nĩmakũlw'a mawetae kwĩ kavinda nĩ kana manewe ũtethyo kuma kwĩ silikalĩnĩ kana atongoi me kĩvathũkany'o nĩ kana syana syoo siendeeye na masomo kwĩ ĩvinda. Kĩla kĩndũ ũkwasya kana syana ila syonthe ineekie standard 8 Kangundo, Kangundo twĩtha 100%, kĩla mũndũ lasima ĩ form 1. Tũikwenda kwĩw'a mwĩĩtu ũmwe wa kuma Kangundo athi akakũne wĩa wa maid, kana athi kĩmwana kĩkakũne wĩa wa kũĩthya ng'ombe Masaini. Tiasya syana syonthe, onethwa ũnakwate marks 150, sisya day school yaku ĩla ĩ vakuvĩ naku enda ũjoin. Naku ketha onetha ũnaĩ na marks meana ata, nũkwĩw'a sukulu ĩsu ĩ vakuvĩ na kwenyu no ĩũtethye. Nĩtaisye sukulu syonthe sya secondary tũkwaka. Kwoou join sukulu ĩla yĩvu nũndũ mwalimũ ũla ũyu ũkasomee na kũu Masaini, kana kũu Kĩkũyũ, alimũ asu mai university o ĩmwe na ala me kũu kwitũ. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma sub kaũntĩnĩ ya Kangundo, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ ũsu nĩ livota witũ, Boni Mũtĩsya, kuma kũya Kangundo na Matũngũlũ. Livoti ĩsu yake mwana-a-asa ũsu nĩyo kwamba ũtũtwaa ũthyũmũonĩ wa kelĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange kũu ndũkathi vaasa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, vilingi wa maũvoo. Tũendee na kũvuvĩa ĩmwe kwa ĩmwe, mwendwa mũsyaĩĩsya wĩ vonthe vala wĩ kũu, ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana, aitũka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthambasya syo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũu, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwethĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Kwa mbau tina, kwa mbau tina, tina ĩngĩ. Wathi wa Mũkamba ũla wĩ kĩtumi nĩ Mbenga. Na Mbenga yakĩte ndala vaa Mũtongoi TV. Nũndũ Mũtongoi TV nĩyo ĩtongoetye kũtanĩthya, kũkwetea wathi wa Mũkamba wa Mbenga. Nayo Mbenga wathi nĩũmfomete ũla kĩlũmyo, kũmini, kũmaanisha nũũngwatya we. Na ĩndĩ nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa Fresh Monday nĩ Kyavya Ngwatĩlo, nĩ Kyavya Ngwatĩlo wa kelĩ Ngũi Ngũmbaũ edition, wa katatũ nĩ Wendo Wednesday, na wa kana nĩ One Man Guitar Live. Na ĩndĩ wa katano, kĩũthokea request syaku ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩngĩ nĩ kĩlungu kya Benga Nation. Kuma saa moja na nusu kĩla mũthenya nginya saa 11 sya wĩoo, nĩ kwĩmbwa nithyĩ, nithyĩ tũtongoetye nthĩnĩ wa kũtanĩthya. We are the Benga Nation. Komana nakwa kĩla wa kwambĩlĩlya, wa kelĩ, wa katatũ, na wa kana, na wa katano. Ndikũetea kĩlungu kya nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Mbĩte DJ Biado wa kwitũ wa mũsyĩ. Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Twĩthĩane. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kĩla weteewa ninyie Veronica Syombua na mũtai waitũ, ũla nĩ The Reverend Grace Kalamani. Kwĩ kĩndũ kĩngĩ wĩsĩ, ũkakũlya mwĩĩtu wĩtwawa nĩkĩ, nĩ kenda ngomasye nũndũ ĩw'a. Kĩveti kyu kĩendaa nza, na mũtumĩa ũsu wendaa nza nũkoseaa. Na nĩkyo kĩtumi twĩ vaa ĩndĩ tũũtavya itumi, nĩ kenda ũsisye ũthalaany'e. Ũsisye nĩ kĩthĩwa ũsisye kyaku nĩ kĩva? Ũsisye kĩtumi kyaku nĩ kĩva? Mũndũ ũsu avikĩĩa na kwĩw'a, ĩkĩa vitii, etha nĩ kũua ũw'o kalĩu kaseo, malĩu mekwongela vinya mwĩĩnĩ. Nĩyonete maũndũ. Nĩyonete maũndũ, na nĩenda nambĩlĩlye na kwasya, aũme na aka mombĩtwe kĩvathũkany'o nĩ Ngai. Na thĩna wa aka nĩ kũkwatwangwa, nĩ kwĩw'a, kwĩtawa kwĩw'a, aka nĩ kwĩw'a, na aũme nĩ kwona. Nĩ kwona. Ndeto nĩ ilĩ. Aka thĩna woo nĩ kwĩw'a. Ũtawaĩte mũndũ mũka vayũno. Ngilakilye. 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 Boy child, boy child. Akie thĩnanĩ. Imagine mũtumĩa mũima wĩkalaa vaa kambi Ilovi. Enũka mũsyĩ weekend, ũkew'a aetee mũka mĩao. Atumĩa ethukĩĩsye ika. Aĩ, ndiĩsaa ngima ndithu. Aĩ, ndiĩsaa sukuma ndithu. Ndinyusaa kyai kĩvw'aũ, kĩĩ kĩvoo, kĩinatheũka, kĩi sukalĩ. Ndũkatũeteesye. Naku vaya kambi Ilovi ũnyusaa ũkanywa ngima yetho na kala kasota ka vivitinĩ. Kana ũkai kwa mũtui ũkamwĩa nĩ na kakima kanini mbĩkĩe kavoka. No tĩkwĩsĩ. Kana ũkosa kakima kau, kavoka kau ũkamwĩa nĩ na kakima kanini. No ũsangasanga au kyumwa kĩkathela. No yĩvanya vandũ ya lĩu mũthithu. Na ũinywa ngima na soda. We mũtumĩa. Shame on you. Ngilakilye. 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 Halo. Umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria. Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mke yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Ithonokete ndatĩka 14 ĩtina wa saa 2 sya ũtukũ, mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wendee na kũtambany'a nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Yu eka tũlike nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ. President Uhuru Kenyatta nĩwatongoesya kyathĩ kya kũvingũwa kwa mathaũ ma WRC Safari Rally ma mwaka ũũ wa 2021, na ala meũtwaĩwa kuma ũmũnthĩ matukũ 21 mũvaka matukũ 27 ma mwei ũũ wa thanthatũ. Mathaũ aa masyokewa ĩtina wa myaka 19, vala mwambĩĩo wamo nĩ kĩwanzanĩ kya Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi, na mũminĩo nĩ kĩthekanĩ kĩthekanĩ kya kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kya Hell's Gate National Park mũsyĩnĩ wa Naivasha. One, Andrew Rome, 91-year-old, Sabislaus Zasada and Thomas Borislawski. Whoops. One or two hiccups. And the first of the Kenyan entries. Indeed, it is synonymous with our advancement as a people and reveals our ambitions for a country that is led by the dreams of its younger generations. The Safari Rally was first held in 1953 to commemorate the coronation of Her Royal Majesty Queen Elizabeth II. In 1973, the Safari Rally gained admission to the International Automobile Federation World Rally Championship, thereby elevating it to the international event that we are again witnessing here today. Over the years, the rally maintained its rough and tough reputation. It ensured that we tested both our physical limits on the roads and our innovative strengths in the development of bigger and faster machines. Our resolve, however, was challenged in 2002 when the Safari Rally was dropped from the World Rally Championship and downgraded to the Africa Rally Championship. This adversely affected the sport as well as the sectors related to the motor industry that had flourished before for many years. In 2013, I made a pledge to my fellow citizens that we would bring the Safari Rally back home. And I also promised that I would return the Safari Rally to its position as one of the International Automobile Federation's and the World Rally Championship's toughest rallies. This goal has materialized 9 years later into the event that we are witnessing today. It has been a pleasure interacting with rally drivers, and indeed I look forward to witnessing their expertise in the coming days. I want to have a very special note of thanks to the President of the International Automobile Federation, Mr. Jean Todt, and the World Rally Championship team, and all those who have been part of this journey, Phineas Kimathi, Jesse Rai, amongst many others whom we have interacted with over the years. To my fellow Kenyans, let us all enjoy this charged and colorful event, which I hope will be ingrained in our common psyche for many years to come. To all the drivers, I wish you all the very best in the coming days as you take part in this year's Safari Rally Championship, and I wish you all the best of luck. Asanteni sana. Na mũthya nĩ kana timu sya nthĩ sya